إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan nou dir al-Islam, ser frer, fodre nou resi konpran noumem an premie ki se pa enn relizion sa. Pa lakoz lor form kan nou abitie ranpli, bannla dir nou relizion, nou met Lislam, vedir nou fer li vinn enn relizion. Lislam, se enn mod de vi ki labaz, li vinn lasoumision a Allah. Vedir nou soumet tou saki Allah ek so profet inn dir nou. Answit, kan nou pe dir li enn mod de vi, nou bizin fini konpran lamem, li pa atas zis avek bann aksion spiritiel. Namaz, roza, zakat, sadaka, haj, oumra. Non. Lislam, lefe ki li enn mod de vi, li'nn get ou dan tou aspe ki ou pou fer fas lor later. Nou pran li lor pli ti esel, antan ki enn papa dan enn lakaz. Antan ki enn papa. Antan ki enn epou. Kouma ou amenn ou lakaz? Mo deza poz kestion. Mo garson pou marye la, mo tifi pou marye. Eski li kone ki Lislam inn dir lor roul enn lakaz? Eski nou panse ki pou nou roul enn lakaz zis dan samdi al lafwar sa? Kan bannla bizin kaz donn zot, samem tou roul lakaz. Sa nou roul lakaz, ninport ki lakaz. Me si nou oule roul enn lakaz dapre Lislam, nou oblize retourn ver so maniel, vedir Koran. Nou oblize retourn ver parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou nou roul li vre. Enn sinp exanp. Vedir mo'nn fini konpran, si mo pe anvi roul mo lakaz, mo get dan nou maniel, vedir kan nou pe dir nou Koran, nou bann hadith, par exanp, dir mwa koumsa, dan enn lakaz ki ena foto, anz pa rantre. Ou konpran sa mod, sa gid la, kouma li vini la? Vedir lakaz enn mizilman pa kapav ena foto. Parski li enn kikenn, li enn mouslim, li pe swiv Lislam, li soumet a Allah ek so profet. Kan profet la dir li pa met foto dan lakaz, ki li swa par ankadre, ki li swa lor lagazet, ki li swa lor sak zanfan, tou kouver. Foto pa expoze dan lakaz. Sa enn exanp nou amene la. Nou ogmant li enn tigit, antan ki enn mizilman, demin ou gagn enn travay. Non, nou pran li lekol. Nou pas par etap lekol. Mo ena mo bann profeser. Me sa bann profeser la, mem demin mwa, mo vinn pli ot dan laprofesion. Me selman li reste ki inn bizin zot kouraz pou mo'nn ariv la, wi, non? Lislam pa'nn montre mwa kouma bizin avek zot? Wi. Demann bann dimoun lontan. Dan tou dwa ki nou fer, ki nou dir, "Rabbana fir lana wa li walidayna", apre, "wa li ustazina". Ki fer, ki fer? O oustaz, si pa ti ena ou la, be zordi kouma ou ti vinn koumsa? Montre nou dan nou mod de vi. Demin nou tom dan lemond travay. Pou sa dimoun ki mo pe travay pou li la, Lislam met enn mod de kondwit dan travay la, ki si li'nn dir twa rantre 9 er, pa rant 9 er 15, apre lor liv to met 8 er 55. To pe trayir li. To pe trayir li. Parski kan li pe get to liv, so liv, li pe trouve, oh, to'nn rant 8 er 55. Kan to pe sorti 2 er edmi, pa met 3 er 15 kouma zot tou. Met 2 er edmi, twa. Li pou koup to kas. To sir kan to pe pran sa kas la lafin di mwa, vreman mo merit sa. Vreman mo merit li. Mwa, antan ki enn bourzwa, Lislam ki'nn mete kom mod de kondwit pou mo bann travayer. Enn sel lexanp. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, avan so laswer sek lor so fron, pey li. Pey li. Kone ki'nn dir nou la, frer? Avan so laswer sek lor so fron, pey li. Mem li to kamarad, mem li to kouzin, pa'nn dir twa ki relasion to ena avek li. Inn dir twa li'nn fini travay, li'nn dir twa fini, mo pe ale, non, pa ale, atann, mo bizin pey twa. Non, pena non la. Parski mo enn dimoun ki swiv mod de vi de Lislam. Li ale koumsa la, li enn lalis sa. Zis mwa, mo bizin kone kot mo plase, mo aprann sa ki konsern mwa la. Mo aprann sa ki konsern mwa la. Ser frer, sa ki avek nou pou azordi, se kan Allah subhanahu wa ta'ala pe adres avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, antan ki enn profet, li ena bann konpagnon alantour de li. Antan ki enn profet, li enn amir. Parski kan li finn pran Madina e li gagn Makka, li kontrol peninsil arab. Li pou bizin ena bann karakteristik dan li, bann kalite dan li. Sa bann kalite la, demin nou aplik sa dan nou lakaz. Sa bann kalite la, demin nou aplik sa dan nou travay, bann ki travay avek nou. Sa bann kalite la, demin nou aplik li avek enn kikenn, ninport ki kot ou'nn vini, sipa alatet enn asosiasion. Aplik sa bann kalite la. Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou lexanp di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Answit, nou, nou la pou pran sa. Ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "فبما رحمة من الله لنت لهم." فبما رحمة من الله. Par pitie ki Allah inn donn twa, o Muhammad, لنت لهم, layyin, dou. To'nn vinn dou anver zot. Premie kalite ki mwa, antan ki enn papa, antan ki enn misie, antan ki enn met lekol, antan ki enn bourzwa, mo bizin ena pitie pou bann ki anba mwa. Premie kalite, frer. Si mo pena pitie pou zot, mo pou dominn zot. E sa pitie la, se Allah ki donn nou. Pitie se kwa? Pitie se pa kan mo get li pe dormi, e, te, sa mo zanfan sa. Non. Pitie se kan li'nn fer erer, li vinn ver twa, li kone mo kapav dir, ok, erer mo'nn fer. Kifer kantite pese nou fer, nou ankor kone selman. Si nou lev lame, Allah pou pardonn nou, wi, non? Kifer? Dir nou, Allah pardone. Allah pa pardone an premie. Allah gagn pitie pou nou. E Allah li pardonn nou. Pitie la ki vinn avan. Se pou sa, dan Souratul Fatiha, kan li finn fini explik nou li Allah se kisannla, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, toutswit ki li koze? Li koz so pitie, Ar-Rahmanir Rahim. Li pa ankor koz pardon la. Parski si to'nn kone to Rab li ena pitie, kantite lespwar ou gagn la, frer? Ou kone a ki nivo? Jibril alayhi salam dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, "O Muhammad, si to ti get mwa zour ki Faraon pe nwaye, kouma mo pe pran labou, mo pe met dan so labous. Atansion ki li demann Allah pardon, Allah ti pou pardonn li." Subhanallah. Enn Faraon. Jibril alayhi salam konn Allah. Nou kapav pli konn Allah ki Jibril. Si to ti get mwa kouma pe met labou dan so labous, zis pou li pa demann sa pardon, Allah ti pou pardonn li, frer. Kalite pitie sa. Donk, premie, ser frer, se ki nou bizin met nou dan lapo enn papa, mo enn misie dan lakaz, mo enn met lekol, mo enn profeser, mo ninport kwa, mo enn bourzwa, ena pitie pou bann ki anba twa. Kan to ena pitie pou zot, ninport ki katastrof ki zot fer, zot pou vinn ver twa, wi, non? Parski to dimoun to konpran twa. Frer, imazinn nou, nou pena enn Rab ki ena pitie. Lor deziem kout, trwaziem kout, katriem kout, nou fer mem pese, ki ariv nou? Allah subhanahu wa ta'ala, sa premie kiksoz ki dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. E li explike kifer. "Walaw kunta fazzan ghalizal qalb lanfaddu min hawlik." Walaw kunta, e si to ti. Isi, finn servi lemo law, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ti pou konpran li. Me pou nou, nou fini konpran, si nou al amenn sa kalite la, nou pou gagn mem rezilta. Ki kiksoz? "Walaw kunta fazzan ghalizal qalb." Si to ti enn dimoun ki to leker ti dir, ghalizal qalb, lanfaddu min hawlik, zot ti pou fini sove ar twa. La mo al konpran kifer kan mo zanfan pa fer devwar, li gagn pou signe, li pa vinn dir mwa. Kifer li pa pou dir mwa? Parski mo konn to karakter pa. La mo al konpran kifer belmer kan inn telefonn so tifi, kan mo pa ti la, mo ti al travay, inn dir li sa, li pa dir so misie tanto, parski li konn so karakter. Parski sa leker la, li dir anver bann dimoun alantour de li. Imazinn ou dan ou travay, ariv enn ti erer. Bann lezot travay, ramas li trankil, nou kouver twa. Kifer ki lezot dir sa ankor? Parski zot kone kan pou al fer bourzwa kone, pou al gagn pli problem ki sa problem ki ena isi la, wi, non? Me plito ramas li trankil, nou kouver twa. Nou ava dir li nou pa kone. Pran li lor tou aspe aster. Si vreman ou viv avek enn leker dir, ki ti pou ariv bann dimoun alantour de nou? Tou ale zafer. Li malere azordi, ena dimoun, tank li aprann din, tank li pratik din, li vinn pli dir. Li vinn pli dir. Li trouv sa din, li, en. Tank li aprann din, kot so figir. Pa rien ditou. Salam li va fer. Ki'nn ariv twa? Mo pratik din, mwa. Hein? Din la ki'nn dir to ena enn figir koumsa? Mo koumans gard labarb. Li ala, fode ou get so figir. Ki'nn ariv twa? Sa din? Si sa din, nou get rezilta, dimoun alantour ki arive? Bann la elwagne. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer wouzou dan resipian, bann zanfan pase, li pran delo koumsa, li avoy lor zot. Li pran delo, li avoy lor zot. Ou pe fer wouzou kot wouzou kana, enn zanfan pase, ou zet delo lor li. E aret gaspiy delo lor bay. Me ou dir Leprofet ti gaspiy delo la. Pourtan li, le mesaze d'Allah. Si anver zanfan li koumsa, imazinn ou anver bann gran. anver bann gran frer. Koumans dan so lakaz. Kan bann sahaba dan masjid, zot ti pe lager lepe, lager lepe, lepe, hein, dan masjid. Aisha radiallahu anha finn vini, pe apiy lor Leprofet, pe gete. Pe apiye, pe gete. Li pe get lager li. Li si Leprofet, li fini fatige li. Letan li fini aster li, Leprofet gete, dir, "To'nn fini?" Vedir, mem li, li fini fatige. Me selman li oblize res enn instan pou so madam. Me sinon, ki ti pou arive? Bon, to stand la? Me non. Parski sa leker la, pou bann dimoun ki sou twa, to pa gagn drwa dir anver zot. To pa gagn drwa. Antan ki enn profeser dan klas, antan ki enn profeser, zelev la pa'nn fer devwar, zelev la vinn an retar, zelev la pa'nn amene. Kouma ou reazir ar li la? Wi, definitivman, si mem zelev, sa ou fini konpran la. Me selman premie andirsisman ki ou koumans met, li al pli bien aster, wi, non? Li al pli bien, frer. Azordi, nou zanfan, nou zanfan, avek sa sosiete ki nou pe viv la, tan ou met dirte lor ou zanfan, ou pou trouv li sort avek iniform, sak lor ledo, ou pa pou kone dan sak ena linz. Ou pa pou kone sa. Si polis de miner pa'nn gagn li, inn dir ou vini stasion, zame ou ti pou kone ou zanfan ti dan bagatel. Tou ou zanfan lekol, epi zoli gete. Paran al divan laport lekol, e vinn sers divan laport lekol, do. Ou vinn sers divan laport lekol, li rantre. Enn zour li pa ti dan lekol selman, kifer li fer koumsa ou? Parski, pa, misie, ou koumsa, ou bourzwa. Pa kapav dir ou nanye, ou fini sape. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Si to vinn enn kikenn ki dir, to leker dir ar zot, zot pou elwagn twa. Vedir twa, antan ki enn tet de fami, antan ki enn profeser, antan ki enn met lekol, to bizin enn rasanbler e non pa enn kikenn ki elwagne. To bizin enn rasanbler. Mem ki problem, ki difikilte to fer fas, rasanble zot. Rasanble zot. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne e li dir, "فاعف عنهم واستغفر لهم." Premie kiksoz ki dir nou, "فاعف عنهم." Al-afw. Ki vedir al-afw? "فاعف عنهم." Vedir pardone. Kan ou pardonn enn dimoun, kan li'nn bien azir ar ou, oubien kan li'nn fer erer? Ki'nn fini dir nou la? Pou bizin ena erer depi nou zanfan, depi nou madam, depi nou bann zelev, depi bann profeser ki travay, depi nou bann travayer. Pou bizin ena erer, wi, non? Pou bizin ena erer, frer. "فاعف عنهم." Prepar twa, kan zot amenn erer la, to koriz zot erer, answit dir zot, fer mem lot kot sa pa repete, hein. Ale bliye aster. Prepar twa pou sa. Me si to pou gard kina, si to pou res pike, bann la pou per kan fer erer pou vinn dir twa. "فاعف عنهم." Deziem kalite ki dir nou, ser frer, e sa, kouma mo dir ou, nou ena tandans, on dire, konsantre zis lor nou fami. Non, demin, mem dan ou travay, fer li. Ki kiksoz? "واستغفر لهم." Demann Allah pardon pou zot. Subhanallah. Ou imazinn ou, ou enn bourzwa ou, kan ou lev lame, "O Allah, pardonn mo bann travayer." Kone ki pe montre nou la? Ou enn profeser, ou demann pardon pou bann zelev. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li enn latet dan leta, li demann pardon pou so bann sitwayin. Kot ou pou gagne enn din koumsa, frer? Kot ou pou gagne enn din koumsa? Selwi ki a latet, kan li vini, li pa vini, "Wi, mo fer," non, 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 non. "Wallah, mo demann twa pou pardonn sa bann dimoun la." Oh. Ki enn zour, ki'nn arive? Be Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa ti pe fer. Parski dan nou mod de vi de Lislam, inn montre nou demann pardon pou bann ki sou nou, pou bann ki pe viv sou nou lotorite. Demann Allah pardon pou zot. Pa demann Allah pardon pou zot lakoz zot mo fami, lakoz zot sou mwa. Vedir mwa, antan ki enn papa, antan ki enn misie, antan ki enn prezidan, antan ki enn met lekol, antan ki enn profeser, sa bann dimoun ki anba mwa la, zot hak sa, mo demann Allah pardon pou zot. Wastaghfir lahum. E trwaziem kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, wa shawirhum fil amr. Subhanallah. Twa bourzwa, twa. Twa met lekol. Ok? Me selman, kone laport lekol, kone dan travay, pe pans pou met lasanser, wa shawirhum fil amr. Rod bann ki alatet, dir zot vini, e nou ena enn desizion pou pran la. Malgre ki twa ki bos la, la, hein? Malgre twa ki bos dan lakaz. Me selman, apel to bann zanfan, apel to madam. Bon, pou gagn inpe problem avek delo la, mo pe desid pou aste enn tank. Kot zot panse nou kapav met tank la lor lakaz, hein? To fini desid tou, twa. To mem alafin pou donn repons la. Me selman sa moman de konsiltasion la, samem ki amenn barakat dan desizion ki pran la. Mem desizion, kan mo'nn al get pou aste tank, li fini dir mwa, "Oh, ou mem ki res la la, meyer plas ou met sa dan kwin." Li dan lemetie, li fini dir mwa. Me selman mwa ki mo fer aster, mo pa vini, mo dir, "Non, non, apel bann la dan lakaz, kot sa nou kapav met sa?" Les zot koze. Li dir, "Get sa, si nou met li dan kwin laba pou sa rezon la, pou sa rezon la." Vremem, sa desizion la la, konpare ar mo ti zis vini mo inpoze, Allah met benediksion dan sa enn desizion la e non pa dan lot la. Lot la, mo'nn inpoze, frer. Isi, mo'nn swiv sa ki Allah inn dir mwa, mo'nn fer enn shura avan mo pran desizion la. Wa shawirhum fil amr. Sa ki Allah pe dir nou. Letan li fini amenn sa trwa kriter la, fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Demann Allah pardon. Sorry, bliye. Demann Allah pardon pou zot e fer enn konsiltasion ant zot. Vini nou gete. Se kan inn fini aster, isi kan inn fini, vedir, personn, nou'nn desid ant noumem la, avan personn pa'nn konsey mwa. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fa idha azamta fatawakkal ala Allah." Kan to'nn tom lor enn desizion, plas to konfians lor Allah aster. La ki vreman nou reisi, frer. Nou zis dir, "Mwa, mo plas mo konfians lor Allah, mwa." To'nn plas to konfians lor Allah kan to'nn pran desizion la, to tousel. Li pa parey. Ti bizin ena enn shura dan lakaz la. Answit, kan inn tom lor enn desizion, lamem ki dir, "Fa idha azamta." Al-azm vedir inn desid pou fer sa aster. Inn deside, zot tou dan lakaz dakor la, zot tou dan lekol dakor, zot tou dan travay dakor, nou fer sa la, sa apel sa al-azm, nou'nn deside la. Fa idha azamta, fatawakkal ala Allah. Kit dan lame Allah aster. Kit dan lame Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin." Sertennman Allah kontan bann ki plas konfians lor li. Kot sa al-mutawakkilin inn vini la? Kan enn sel dimoun inn plas konfians la, kot sa al-mutawakkilin inn vini? Se apre avar ki dimoun la finn fer enn shura. Li'nn konsilte zot tou. A se moman la, li pran enn desizion. Lexanp, ser frer, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li gagn wahi, li. Li gagn wahi, li gagn larevelasion. Me selman, malgre li gagn larevelasion, ti tro fasil, oh Allah, be ki, non. Li apel so bann sahaba avan. Li apel so bann sahaba. Li sorti pou al lager Badr. Li dir, "Nou aret la mem." Enn sahaba gete, li dir, "Ya Rasulallah, nou aret la mem. Par ou oubien wahi la? Par ou sa? Vedir ou trouv sa plas la bon? Oubien wahi, Allah ki'nn dir sa la? Li get zot, dir zot, par mwa. Bannla zwenn, zot dir, ya Rasoulullah, nou al laba. Nou al kot sa pie la laba. Li, le mesaze d'Allah la, zot kifer? Bannla dir li, parski ena bann pwi delo la, nou bous tou pwi ki ena, kot sa pie la ena enn pwi, nou, nou gagn zis sa pwi la pou nou. Nou bous tou pwi ki ena. Efektivman, li fer sa, frer. Rezilta kwa? Premie viktwar vini dan batay. Kan sa inn vini? Kan inn lager inn gagne, lager gagne se rezilta de sa desizion ki inn pran la, an fezan enn shura, enn konsiltasion dan tou bann dimoun ki konserne. Sa se enn parmi bann prinsip ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn ver nou, frer. Donk, nou al lakaz, nou retourn ver soura 3, soura Al-Imran, nou get ayat 159. Nou get ayat 159, ser frer, e kouma mo dir ou, pa bizin demin, sipa fode ou vinn depite, fode, non, non, non. Koumanse lor ti esel. Dan lakaz, mo mem prezidan. Dan travay, mo mem bourzwa. Aplik sa, frer. Aplik li. Demann Allah pardon pou bann ki sou nou. Gagn pitie pou zot. Kan ena pou pran desizion, fer enn shura. Zwenn zot. Kan nou tom dakor, kit dan lame Allah. La ki Allah dir, "Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin." Allah kontan sa ki zot fer la, la. Donk sa, se te rapel ki ti avek nou pou azordi, ser frer. Lor sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande dan namaz Isha, touzour kouma nou dir ou, ou al lakaz aster, reget ayat la. Kone, pa pran Koran, ou dire pou sak let nou gagn rekonpans, nou pou gagn li nou, inshallah. Me selman get li kom enn informasion ki mo met an pratik, afin ki vreman mo gagn le rezilta an swivan sa ki Allah finn dir nou. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.